Manggiliang lado jo blender, mangocok talua jo mixer. Untuak batanak namonyo rice cooker, paangek-angekan magic jar. Untuak mambarasiahan karpet, vacuum cleaner. Suami kami nan kareh suaro, buser. Kan? Buruak sare. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut, wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna sakhiya qaribun minallah, wa qaribun minan nas, wa qaribun minal jannah, wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah, wa ba'idun minan nas, wa ba'idun minal jannah, wa qaribun minan nar." Sia anak tarbiah nan lah sakolah siko, nan tahu jo arti hadis nan ayah baco tadi? Nan tahu hadiah 100 ribu. Anak sekolah. Apo artinyo hadis tadi? Nan musabaqah syarhil Quran tadi. Oh, ndak ado nan tahu. Iya kan? Alah, ambo agiah tahu se lai. Salido jo batang kapeh. Tampak nan dari Indopuro, basuo taragak lapeh, bacarai tagamang pulo. Iyo bitu? Labiah-labiah urang nan lakinyo marantau. Kalau basuo taragak lapeh tu bacakak, ah, lah pai lo, ah, ibo lo ati bacarai baliak. Iyo, Ansel lah. Nan kito hormati, Bapak Ketua, apa saja yang mengurus MTI Tanjuang Barulak ini. Jadi pengurus itu akan kita rasakan bahagia dan kita rasakan duka. Sebab apa? Biasanya penonton lebih pintar dari pemain. Di mana saja ada yang seperti itu. Maka Bapak pengurus sekolah agama yang akan mencetak ulama ini harus sabar kalau ado masyarakat maupek awak. Baa sabanyo, andaknyo sasaba paku. Baa paku? Namonyo paku atau pakih, tamasuak suku banso rumpuik. Sajak dulu di Minangkabau, paku takato jadi sayua. Indak sajo di kampuang awak, sampai ka Jawa, ka Makassar, ka Ambon, ka Kalimantan, taruih ka Brunei Darussalam, populer katupek gulai paku, lontong Piaman namonyo sinan. Paliang lamak dicampua jariang, serakkan-serakkan udang bariang, asamnyo asam balimbiang, bungo sambuang konconyo bana. Kok nak tahu jo lamak paku, cubolah ulang maangekan, lah masiak mangkonyo sero. Tapi samantang pun baitu, kato dokter, paku ndak manganduang gizi, sanasib bana jo cubadak, manganyang indak bavitamin. Jadi, kalau awak lah rematik, asam urat, saraf terjepit, jan dimakan jo gulai paku. Gulai kambiang ndak baa doh, sabab itu nan ado kini. Tapi, walaupun paku ko ndak bavitamin, ado nan ka ditiru. Apa? Kesabaran Dan mereka itu tidak putus asa. A sajo manimpo inyo. Ya kan? Kalau kacang ijau, kacang boncih, kacang panjang, lado, tomat, saladari, itu tumbuahnyo di tanah hitam. Baagiah lo pupuak, tu baagiah lo racun. Kalau paku ndak. Ndak dapek di tanah hitam, di tanah sirah jadi juo, di salek batu inyo iduik, di puncak karambia tumbuah subur. Lai ka jadi di atok rumah bagonjong ijuak, paku kan tatap iduik mewah. Ya kan? Walau manjadi pangambara, iduiknyo indak manyeso, makannyo mancari sorang, pantang manggaduah urang lain. Satantang gagah jo gigiah, caliaklah parjuangannyo. Walau dialang dirintangi, baluka maambek paneh, angin pun ndak dapek lalu dek ulah angkuah kayu gadang, inyo mampu batahan iduik di bawah bayangan kasumbongan. Baru kapatang kanai sabik, pagi cako dilanyau kabau, siang diempok kayu mati, sainggo punah tingga tunggua, pagi bisuak tuneh mancogok, sapakan lah rimbun pulo. Paneh batahun ndak ka baa, diparun alun ka abih, antah kok urek nan tacabuik, salagi rumpun ndak binaso, nan paku bapantang mati. Itu nan ka ditiru dek pangurus-pangurus sekolah, agar kita tetap tabah, sabar mengurus pekerjaan untuk demi anak-anak kita menjadi ulama-ulama besar nanti. Nah, itu saran dari ambo. Ibu ulang baliak nasib paku nan ambo baco tadi. Ndak dapek doh. Ah, danga sajolah. Sudah tu nan kito hormati, inyiak ketua KAN, Bapak Kepala Sekolah, seluruh majelis guru, dan semua kita yang terlibat, orang tua, wali murid, untuk memotivasi anak kita sekolah di MTI ini. Karena apa? Kalau kita simak, ya kan, musabaqah syarhil Quran tadi dari anak-anak kita, bahwa kalau nafsu telah ke depan, kalau syahwat ndak bisa diatasi, maka alam ini akan rusak dek ulah manusia itu. Ya. Jadi, apak-apak, ibu-ibu nan manggaleh sate di tapi jalan, asiang sampah ciek kotaknyo. Ado urang nyo masuak se ka dalam banda tu, sampah ko. Trotoar tu batutuik, pi ado pintunyo, ai, masuak ka sinan. Ari paneh aman sajo. Tapi kalau ari lapeh ujan, nyo tasumbek, terjadi banjir. Ha, itu salah satu yang paling ketek. Nan kaduo, apak-apak nan parokok, ka masuak tampek uduak musajik, jan dibawo jo puntuang rokok ka dalam. Lai tadanga dek apak tu? Ha, tu. Iya kan? Itu ndak manjago kabarasihan musajik, awak. Iya kan? Jangan. Kemudian setelah kita buang air, disiram. Ado mualaf dulu urang Bulando, ado urang awak samo kuliah jo inyo di nagarinyo, dibawolah dek kawannyo ko ka Padang. Kironyo musajik dakek rumah kawannyo nan urang awak ko, ndak tapaliaro WC-nyo tu. Busuak ndak ado barasihan tu. Busuak. Nan namonyo WC kan busuak. Tapi kalau dibali dek pengurus, ya kan? Bagaimana membersihkan WC ini? Nah, kalau ibu ndak picayo, pailah ka musajik di tampek ambo bisuak. Di Limau Manih. Mulai se ibu masuak WC tu baru harum. Karano dipaliaro taruih. Ah, kato mualaf tu ka kawannyo, iyo lai urang Islam di nagari ang tu. Coba bayangkan, ndak ibu, ndak malu awak? Kita sudah bertahun-tahun menganut agama Islam, tapi tempat beruduk masjid kotor. Ah, siapa sebabnya? Kita. Jadi, segala yang rusak di muka bumi ini, menurut ayat yang dibacakan anak kita tadi, adalah ulah tangan manusia. Oh, Bu, ibu lai tahu urang utan jo siamang? Di ma tingganyo, di Tanjuang Barulak atau dalam rimbo? Nah, ado ndak tadanga urang utan tu manabangi utan? Indak. Nyo babuai-buai sasinan. A nan manabang utan nan dikecekkan anak awak tadi, Urang utan nan tak babulu, sekolahnyo tinggi, tapi nyo babat utan, sahinggo aia ujan turun, ndak ado nan manampuang lai. Akhirnya, hari penghujan seminggu, terjadilah banjir bandang. Jadi, hutan tu ndak buliah dibabat. Ah, maka itu kato anak awak tadi kan nyo basamangat bapidato. Nan sorang mantarjamahkan ayat, nan sorang bapidato, nan partamo mambaco ayat. Ya kan? Baa mangko tahu, Pak Ustaz? Ambo dulu didikan subuah tahun 58. Ambo juara itu dulu. Ndak kini sajo doh itu tu doh. Tahun 58 lah ado. Ambo lahia tahun 52, didikan subuah tahun 58. Ha. Jadi umua ambo sakarang kini lah 72. Kalau ado pak nan saumua jo ambo tu ndak baa mati tu doh lai. Ya kan? Lah 72. Ya kan? Ustaz lah patuik jo mati tu. Iyo, baa ko alun jo. Partamo aja alun sampai. Nan kaduo, jamaah nan manunggu ambo datang mangaji ko, pasti nyo doaan ambo. Tadi baliau nan mintak infak tadi, semoga buya ko sehat, umuanyo panjang. Ah, ibu-ibu di lakang tadanga di ambo, amin. Ya kan? Atau ko ndak mati jo ambo lah. Aturannyo lah patuik mati. Nabi 63 nyo. Kalau ado ibu-ibu, suami ibu sagaek ambo ko, maningganyo, jan diratoki padia se lah. Baco se, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Lah, kito tarjamahan ayat tadi lu yo, supayo basamangaik awak taruih mangaluan infak untuak sekolah awak ko. Ah, sanang ka dibangun. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Surah Al-Baqarah 245. Sia nan maminjamkan haratonyo pado jalan Allah. Iya kan? Abara aluihnyo bahaso Allah tu, Pak. Nan punyo harato ko sia sabananyo? Allah. Tapi urang nan bainfak, sajak dari nan bajuta, sampai nan baratuih, sampai nan puluah, sampai nan saribu, ndak nyo bedaan dek Allah tu. Allah maminjam harato ka inyo. Kalau Allah nan maminjam, lai ka basigalia nyo mambayia? Indak. "Wallahu la yukhliful mi'ad." Allah itu, dan Allah itu tidak akan pernah mukir janji. Nan suko mukir janji itu sia? Manusia. Jadi, ini untuk memotivasi kita, untuk mendorong kita, untuk menambah semangat kita berinfak. Karena apa? Tarbiyah ini artinya pendidikan. Pendidikannya, ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau anak kito ko jadi ulama, Pak, ndak jadi pegawai negeri nyo, ndak baa doh. Ambo, kaum muslimin, banyak rasaki dapek jadi ulama ko lai daripado karajo dulu. Labiah-labiah lah diundang urang ka lua nagari ko. Kecek apak ketek amplopnyo di lua nagari tu. Kan? Nyo bao lo raun tu. Jadi, kalau anak ibu jadi ulama, ya kan, yang akan menggajinya bukan manusia, tapi Allah. Nan maagiahan yo manusia juo, tapi nyo garakan dek Allah. Agiahnyo sagitu, kecek Allah. Ya kan? Jadi, jangan ragu-ragu berinfak untuk MTI ini. Nan ka baruntuang dahulu urang Tanjuang Barulak. Lebih-lebih yang punya anak. Ibu kutiko anak ka lalok ndak ibu dendangan. Oh, nak kanduang sibiran tulang, buah hati limpo bakuruang, tali niaik labuan cinto, bintang sumarak paratian, taluak ancua danau baguluang, nak pasia manjadi pasia. Jadi ulama besar lo ang lah gadang nanti. Ini ndak bisa dibentuk di SMP. Saya ndak mendahului Allah, ndak mungkin dari sanawiyah. Di sanawiyah ndak parado mangaji kitab. Iya kan? Hanya di MTI. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, wali murid, masyarakat sakaliliang iko, pitih ka pitih se pak pangurus ko. Jangan katakan itu. Yang ka baruntuang kito, anak sia jadi imam di Qatar, kecek urang. Kalau kini anak urang Sunda, Pak. Jadi imam di Qatar anak urang Sunda. Nan katibo, sia jadi imam di Masjid Qatar, anak urang Tanjuang Barulak. Di ma nyo sekolah? Di MTI Tanjuang Barulak. Ya kan? Saya doakan, infak ibu-ibu tadi nyo bayia dek Allah. Sabab Allah maminjam. Allah sadang maminjam ka ibu-ibu, apak-apak. Nyo bayia dek Allah. Bayianyo baa? Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Akan dibalas oleh Allah dengan bayaran yang banyak-banyak tu, bah, ndak berhingga. Ndak ado angko-angkonyo. Banyak kita selama ini, Bapak Ibu, menganggap pahalo se dapek infak ko. Ndak, awak tu nyo ganti dek Allah baliak. Ndak ada orang berinfak jatuh miskin. Akan bertambah kaya. Ya kan? Nah. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin, kalau awak ndak amuah baa, peringatan Allah di ujung ayat tadi, "Wallahu yaqbidu wa yabsut." Allah nan malapangkan rasaki, Allah lo nan manyampikan. Kalau nyo sampikan taruih se dek Allah, pambali bareh ge ndak ado, lai bisa awak bainfak? Indak. Tabali bareh tu sakolah anak, ya kan? Cukuik kain bajunyo, ya kan? Lah ado rumah tampek tingga. Kemudian ado lo nan lah agak tuo sarupo ambo ko, kalau ditanyo urang, lah lapeh anak sadonyo, Buya. Sajak ketek anak tu lapeh, ndak ado nan ambo pauik doh, je. Mukasuik urang Minang ko alah balaki babini sadonyo. Itu nampaknyo, nan lah lapeh tu. Ya kan? Alhamdulillah, kaum muslimin. Dapek jo dek awak rasaki lai. Anak ndak ado ditangguang jawab awak lai. Maka kita bagilah rezeki itu untuk pendidikan-pendidikan ini. Ya kan? Kalau ado ibu nan lah sagaek ambo kini ko, kabatulan ari kini bagalang ameh, 10 ameh. Agiahan sajolah ka pangurus ko. Ndak ado gunonyo lah tu dah, beko mati ibu malam. Kalau lah tagihan, berarti itu kekal. Kalau alun tagihan, bisa jadi pacakaan dek anak cucu. Yo apo ndak? Jadi indak nan sadang ambo mangaji ko, nan bagalang, nan lah tuo. Nan mudo beko untuak biaya anak kuliah bagai. Persiapan untuk itu. Nan lah tuo ibu kini bagalang 10 ameh, 5 ameh, pi umua ibu lah sairiang jo ambo, agiahan sajolah ka pangurus beko. Itu nan ka untuak awak. Ya kan? Lai bisa jo urang lah gaek ko sabanyak dulu makannyo, walaupun dijamu jo gulai kambiang? Indak, Pak. Ndak sabanyak dulu makan ko lai. Baju lai ado, Ustaz? Lai. Nama? Nan tapakai kini. Tu ado baju dibalian urang kini tu, sudah mangaji di musajik inyo. Urang nan punyo Masjid Al-Hakim di tapi lauik tu. Kabatulannyo pulang dari Pekanbaru. Ha, nyo bawo ambo mambali baju. Ha, nyo bawo lo ka tukang jaik. Alhamdulillah. Lai sehat, Bapak, Ibu-ibu? Mudah-mudahan sehat taruih. Bagi rasaki untuak MTI ko, deh. Kalau awak lah mati, ndak bisa lai, Bu, basidakah. Malah ado urang ampia mati mamohonnyo ka Allah. Katonyo, "Fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib." Kok ditundo kamatian ambo ko ba, ya Allah, ka manga waang, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Indak pai naiak haji nyo kecek do. Indak salat nyo kecek do, indak puaso do. Ambo kok diagiah iduik baliak, indak jadi dimatian, ambo ka basadakah, ya Allah. Ya kan? Kenapa para jamaah itu yang diutamakan? Karena sadakah itu memberi. Ya kan? Memberi itu tinggi nilainya. Berarti kita meniru Allah. Walaupun ndak ka sarupo jo Allah, Allah mambari awak taruih ndak? Nyo agiah aia untuak minum, nyo agiah durian, nyo agiah manggih. Samo-samo pakai gulo, pi lain rasonyo. Iyo ndak? Nyo agiah lo rambutan manih, pi lain lo rasonyo. Iyo kan? Diagiah lansek manih, pi lain lo manihnyo. Sia nan maagiah sadonyo? Allah. Jadi, kalau awak suko, barati kito katularan sifat Allah. Tungko sayang Allah ka urang baragiah ko. Mangko hadis nan ambo bacokan tadi, urang nan pamurah dakek jo Allah, dakek jo manusia, dakek jo sarugo, jauah jo narako. Wa innal bakhila, urang sampilik kariang, kajai balapie, jaguang. Alai. Banyak istilahnyo di Minang tu, ndak amuah basadakah, ba'idun minallah. Ndak takuik awak kalau jauah dari Allah? Kok banyak na rasaki jauah dari Allah tu ndak mambawa barkah, Pak. Ya kan? Tapi saketek, tapi mambawa barkah kalau dakek awak jo Allah. Wa ba'idun minan nas. Ado ndak manusia nan suko jo urang bakhil? Kini manusia ko, Pak, misalnyo petugas awak ko ka bajalan ka rumah-rumah mamintak sumbangan. Ka sinan nak lai dak? Anja lai. Aden tahu nak paja tu mah. Sampilik kariang nan payah galai payah-payah ngecek tu aja nyo tu dah. Ah, jauah urang jo awak. Tapi kalau awak pemurah, dakek urang jo awak, dakek Allah, dakek manusia, dakek sarugo, jauah narako. Tapi kalau bakhil, jauah dari Allah, jauah dari manusia, jauah dari sarugo, dakek ka, aba mangko dakek ka narako. Bakhil, al-bakhil syajaratum finnar. Bakhil itu sebangsa pohon kayu yang tumbuh di neraka. Karena besarnya pohon kayu itu, mako dahannyo manjulai ka dunia. Sia nan bakhil, barati nyo bapacik ka dahan kayu tadi. Dalam arti kata lain, bahwa orang bakhil akan diseret oleh kayu itu ke dalam neraka. Bu, oh, Bu, kalau bakhil ko baso Piamannyo apo? Baso Piaman? Ceke. Ayo. Ambo lah ambo tanyoan, a ciri-cirinyo urang bakhil tu jo. Kalau Piaman ko kahormatannyo, kalau ka urang nan gadang bajo, kalau nan ketek babuyuang, tu panggilan kasayangan tu. Iya kan? Ah, kato urang Piaman ko, ari ujan payuangnyo kapik je. Ha. Tu ciri-ciri urang bakhil tu. We takaja onda nyo irik je. Kok ka makan gulai ayam nyo dak bi ayam nan sakik je. Akhirnyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Jadi kalau ado urang bakaluarga ko lalok di musajik, atu tando lah diusia bini tu. Sababnyo, dek kikir. Ya kan? Ha, jadi apak-apak kaum muslimin, jan pancikik jo bini. Lai tadanga dek apak tu? Ha, nyo usia awak ko kama awak ka pai. Ya kan? Ambo maso ibu iduik, Bu. Urang rumah ambo sabalun maningga, asa nan dapek pitih ambo agiahan ka inyo. Ya kan? Baru itu inyo pandai manyimpan. Dah, ko pitih ambo lah sagitu, pai umrah ya. Ha. Alhamdulillah, walaupun istri ambo tu indak basakolah tinggi, ya kan? Tapi inyo ndak pariuak tirih doh. Lai tahu pariuak tirih? Kalau awak batanak jo tungku, kan kayu di bawah. Kayu masiak diumpan jo minyak tanah, lah iduik api ko. Pi pariuak barisi aia tu tirih, lai iduik api? Indak. Pudua dinyo baliak. Nah, di kalau dapek bini pariuak tirih ko, Pak, tingga sajolah. Arah sado pitih abih dinyo. Iya kan? Untuak bainfak ndak ado. Iya kan? Nah, ini. Kalau indak ado nan pariuak tirih tu. Ado nan manjawek, "Kami batanak ndak jo pariuak lah, Ustaz. Kami di dindiang sajo batanak lai." Manggiliang lado jo blender, mangocok talua jo mixer. Untuak batanak namonyo rice cooker, paangek-angekan magic jar. Untuak mambarasiahan karpet, vacuum cleaner. Suami kami nan kareh suaro, buser. Buruak sare. Jadi, tidak ada berhingga balasannya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah mengaku meminjam. Pastinyo bayia, bayiannyo lipek gando. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Allah nan malapangkan, Allah nan manyampikan. Ah, karena itu, indak bana awak amuah bainfak, lai bartahan arato awak nan kito kikir tu, ndak. Ado se caronyo di Allah. Arato ko disimpan di rumah. Ah, turun galodo sarupo di Sungai Jambu patang ko. Awak kikir. Rumah awak kanai di galodo. Anyuik ndak pitih tu? Ah, anyuik. Ameh awak banyak, pi awak kikir, anyuik ndak ameh tu? Manga ameh, sadang bini se ado anyuik. Nin basuo di tapi pantai di Pariaman tu lai. Ya kan? Ketika banjir nan turun ka aia angek, dek polongan tasombek. Ya kan? Bisa dengan tanah longsor, nyo ambiak dek Allah, dan bisa urang maliang, dan bisa rumah tabaka. Jadi, harta yang diberikan Allah harus sebahagian untuk jalan Allah. Ndak buliah di rumah awak sajo disimpan. Agiahan ka jalan Allah. Malah, Bapak Ibu yang terhormat, ada masjid di Bukittinggi, Pak. Itu dek lataknyo strategis dakek urang manggaleh, banyak dapek infak. Iya kan? Bamiliar. Ado musajik nan sadang mambangun. Boleh uang masjid itu ditransfer ke masjid yang sedang membangun. Nah, kok siko lah talataknyo musajik nan banyak dapek pitih tu, ah. Ambo suruah mah, mainfak pitih musajik tu ka MTI ko. Sabab ambo taruih mangaji sinan. Tapi ndak mungkin. Itu Agam, iko Tanah Data. Tanah Data ko ndak main-main urangnyo ko doh, Pak. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Walaupun baliau mangatokan tadi ko daerah minus, ya kan? Tapi mancaliak infak nan dapek patang ko ndak picayo ambo doh. Kan sabanta ko dapek infak kan? Sabanta ko sajo. Bara juta nak? Ya Allah, ya Tuhan, ndak minus ko doh. Baiko nyo baleh ibu-ibu tu tigo kali lipek itu, ampek kali lipek itu dek Allah, nan pintunyo tidak terduga. Ndak akan terduga dari ma rasaki. Kalau awak baretong sacaro logika, pitih ado kini 1 juta dalam saku, diagiah 500 untuak infak, dicaliak baliak, tu 500 tingga lai. Tu logika. Iyo tu. Dek Ibilih tu awak nyo suruah mamikian, beko jo ang bali rokok je. Ya kan? Jo ang beko pai ka lapau, ang badomino bataruah ka beko je. Ha, jua pitih ang je. Ya kan? Mangalo agiahan ka infak tu je. Ha, tu iblis mambisiakan awak cak itu. Tapi malaikat ndak, agiahan sajo. Nanti akan diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari pintu yang tidak terduga. Lai buliah ambo bacurito saketek? Jan lalok ndak? 5.30 kami barangkek jo Pak Abbas tadi. Iya kan? Dan Pak Pangurus lah mangecekan tadi, ambo ko diundang andaknyo sahari, tapi dek ndak sasuai jo jadwal, kini baru datang. Alah datang ustaz ko ka kampuang ibu-ibu. Ibu lalok mandanga ngaji. Ah, itu ndak bataratik awak tu. Jan lalok ndak? Awak malakik sudah tu nyo. Ambo lah babau-bau lai kambiang tu. Itulah istimewanyo, ko urang gaek ko paralu minuman ekstra ko macam. Tahu sajo, ikolah urang Tanah Data, Pak. Arif bijaksano. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Tahunyo urang gaek ko, ah, nan sehat minumnyo sudah teh talua, aia karambia je. Alhamdulillah. Masuak sarugo lah sadonyo anak-anak ambo, Pak. Amin. Ha. Soda. Soda aia karambia samo sajo. Akan dibalasi oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Ibu, dunia ko permainan ko nyo. Bacurito, ambo curito ko dapek dek ambo dari Buya Hamka, buku baliau ambo baco. Ado anak kamba tigo. Tu di Maninjau, bara kamba tigo. Nan ciek kuliah di hukum, a titelnyo nan terakhir. SH, nilainyo cum laude. Nan ciek di IAIN, kutiko tu alun barubah titel IAIN lai, masih doktorandus. Sasudah doktorandus tu kan SAG. SAG tu lai tahu ibu artinyo? Sarjana angguak geliang. Artinyo. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Baa mangko galak, Ibu? Itu versi ambo. Atu tibo di anak ambo kuliah di IAIN, SPdI lai. Itu sarjana pado indak. Ini ibu dan bapak-bapak. Jadi, nan sorang lai di IAIN, itu titelnyo kutiko tu buliah sajo ciek titel sakutiko tu, ndak disasuaian jo jurusan. Kan Drs, Drs. Nah, itu. Nan ciek lai anak baliau tu kuliah di ekonomi, nan kamba tigo tu. Nan ciek cum laude, nan ciek 3 koma sekian. Pokoknyo anak tu pintar-pintar lah. Ya kan? Kemudian nyo malamar karajo, lulus, Pak. Ya kan? Ketika pendidikan yang nilainya cum laude itu kan lah diterimo karajo. Kan ado pendidikan dulu. Ya kan? Ditrainingkan. Dalam ditrainingkan tu nyo sakik. Sakiknyo gangguan ginjal, batu, dioperasi, maningga. Iyo permainan. Iyo, kalau diagaki sajak mulai tu ajo perasaan awak, ndak jo keputusan Allah. Ya Allah, sakitu pitih den abih anak dari SD, ya, sampai SMP, sampai kuliah. Kini lah dapeknyo karajo, Engkau matikan, ya Allah. Itu bisa awak memprotes itu. Tapi takdir Allah begitu. Ya kan? Makanya dunia permainan. Belum tentu seorang sarjana akan dapat pekerjaan. Dalam pendidikan meninggal. Nan ciek lai, bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin, dapek panyakik komplikasi. Ya kan? Ciek sakik di dalam badannyo tu liver atau sakik kuniang. Ya kan? Disabuik jo hepatitis, makan gulo. Dipareso ciek lai, nyo dapek lo sakik gulo. Itu harus bapantang gulo. Hepatitis harus makan bulo untuak parakeknyo. Ya kan? Sakik gulo harus baranti makan gulo. Apa caro maubeknyo? Meninggal pula. Yang satu lagi, dia akan pergi ke Padang, nyo naiak Yamaha RX. Yamaha RX tu kan kancang mangko sero. Cing, nyo bunyi kumiang jati mah. Kecelakaan di jalan, mati. Katigo-tigonyo anak ka amba tu lah jadi sarjana, akan mendapat pekerjaan, tapi bukankah dunia ini permainan? Jadi, kutiko ado pitih, bainfaklah. Mungkin bituak bansaik, ada acara lain yang menyebabkan kita ndak bisa berinfak lagi. Ya kan? Maka jadilah kita pemain yang baik semuanya. Menjadi pemain di dunia ini bukan ditentukan dek garis start, tapi garis finish. Yang ingin su'ul khatimah kutiko mati? Indak, nan ingin a nah? Husnul khatimah. Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Ya kan? Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Itu permintaan kita kepada Allah. Kalau pekerjaan kita ini dimulai dengan yang baik-baik, ya kan? Mendirikan rumah tahfiz, membangun pesantren, ya kan? Kalau ada dapat yang akan datang, dapat kita menjadi kaya raya salah satu jamaah ini, saya donatur tetap untuk membayar gaji guru ka 10 urang. Bisa ndak kalau di urang kayo? Bisa. Ado guru ka 10 urang, ambo nan manangguang gajinyo tiok bulan. Ya kan? Itu ndak akan pernah miskin orang itu, akan ditambah kekayaannya. Begitu janji Allah. Nan takuik awak, ya kan, ndak nyo lapangan rasaki ko dek Allah lai karano awak pancikik, hanyo sampikan. Ya kan? Ini yang takut kita. Nah, jadi sekali lagi, mudah-mudahan jamaah, orang tua, wali murid, masyarakat yang di kampung dan yang di rantau, jangan khawatir dengan uang yang akan kita keluarkan, akan diganti dek Allah. Bacurito ambo ciek lai, buliah? Curito ko lah ado di YouTube. Nan alun mandanga, barulah curito ko. Nan alah mandanga, maulanglah baliak. Kan ndak, Pak? Lanca kaji baulang, pasa jalan batampuah. Kalau awak pai baralek ka rumah kawan, kan ditanyoan alamatnyo kan. Beko ndak dapek, sinan sarupo kami lah tadi, kok nyo kecek se di FB, ya kan? Baiko kalau tibo Buya Pak Abbas di Tanjuang Barulak, ado di sinan tu foto Buya, ado marawa itam kuniang je. Iya kan? Alah bisa tu mah. Asa ado marawa itam kuniang lapeh dari Pitalah, itu Tanjuang Barulak nan ka maadon pangajian. Ha, tapi dek anak ambo ko, arok na ayahnyo datang, nyo tunggu di simpang. Cuma nyo salah lo mainformasian. Keceknyo baju batiak sirah. Ya kan? Kiro Coklat. Tidak. Ya kan? Ha. Mudah-mudahan Allah membalasi kebaikan semua. Amin. Nah, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, ado dahulu urang kulik itam Amerika. Jadi urang Amerika ko, nyo kulik itam. Ayahnyo mudo baru lah maningga. Malangnyo ciek lai, jarak ayahnyo jo maningga tu jarak 10 miniknyo. A kato induak jo ayahnyo ko, "Eh, Workli." "Iyo, Ma." "Iyo, Pa." "Rasonyo ka pendek umua kami, ndak mandahului Allah. Kalau kami meninggal, Nak, ndak ada warisan yang akan engkau terima, kecuali uang sedikit untuk beli bahan makanan agak satahun. Kalau abih itu bausaho yo, Nak. Urang mintak-mintak tanpa tubuhnya cacat, itu di akhirat nanti mukonyo ndak badagiang. Ha, tulang saja. Jadi kalau tubuh awak ndak cacat, untuk pribadi awak, jan mintak-mintak. Cubolah caliak nanti muko ndak badagiang, sadang kuruih se awak kini balubang muko siko. Iyo. Apolai nanti dagiang tu ndak ado, tulang se. Jadi kalau nampak dek ibu nanti di akhirat, muko urang tulang se ndak badagiang, tu urang suko mamintak. Urang mamintak ko ndak urang bansaik se doh, Pak. Banyak urang kayo mintak proyek, mintak iko. Nan mintak proyek tu sia? Agiah namo lah tahu, Pak, tapi jan disabuik lah. Ya kan? Mintak proyek. Ya kan? Lah maningga ayahnyo, lah satahun abih makanan. Nan Kampuang Tangah ko kan ndak bisa dijanjian, ya kan? Ambo kini lah taraso tu mah. Ya kan? Ndak bisa. Tapi dek curito ko alun tamaik lah, kito lanjuik, yo. Bapak Ibu yang terhormat, a katonyo, "Ya Allah, malamar ambo ka rumah makan untuak mambasuah piriang, alun ditarimo urang. Jadi tukang cukur ambo waang randah baru, ndak tajambo kapalo urang diang. Urang duduak di kurisi. Jadi tukang parkir urang alun picayo, ya Allah. Daripado ambo mancilok, izinkan ambo mamintak, ya Allah." Nampak dinyo kadai, ya kan? Nyo ketuk pintu kadai tu, urang ndak ado. Kalua anak padusi umua 9 tahun. "A kaba, Bang?" kecek anak padusi ko. A takana pasan amaknyo baliak. Nyo sabana ko mintak kue. Tapi dek takana pasan amaknyo ndak buliah mintak-mintak, "Ndak ado doh, Diak. Uda salah ketuk tadi mah." Rupo anak tu arif. Iya kan? "Bang, abang jan baduto lo jo awak. Awak caliak muko abang pucek. Kemudian lutuik abang maretek. Abang kalaparan kan?" cek. "Tunggu yo, Bang, ambo ambiakan gulai kambiang," cek. Eh, ndak gulai kambiang doh. Roti sandwich tu ah, jo susu kambiang. Susu kambiang nan diangekan. Lah tibo anak tadi. Jadi, dalam iduik ko arif tu nan paralu, Pak. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo ngaji ko, ambo baranti sajo, Pak. Iya kan? Nyo itu-itunyo jamnyo, nyo caliak jo ambo tu. Atu urang manyuruah baranti lah tu. Kok indak batuak sajo nyo sabalik. Sinan batuak, siko batuak. Aja mangaji je lai. Jan mancaliak jam dak? Ha, saketek lah nyo. Jadi, dek urang ko manggaleh batanyo nyo, "Bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali abang doh, iko sadakah kami sakaluarga. Sabalun abang dapek pakarjaan, ka siko salah makan." Lai agak 10 kali nyo makan, dapek dinyo mandeh angkek nan elok. Kato urang awak, kok pandai bakain panjang, labiah sarancak kain saruang. Kok pandai bainduak samang, samo rancaknyo jo bundo kanduang. Jadinyo sarahlah sekolah. Iya kan? Everclear ko. 16 tahun kemudian, sampai dia menjadi dokter spesialis penyakit dalam. Iya kan? Dipercaya pula jadi direktur rumah sakit kanker. Anak umur 9 tahun tadi, itulah gadang. Malang lo nasibnyo sementaro. Ba nasibnyo, dapek kanker payudara. Lah stadium 4. Kalau nan ka kanai kanker payudara tu, anak gadih nah bisa kanai. Sebab memang itu salah satu penyakit ibu-ibu. Lah stadium 4, lah ruruik rambuiknyo, mukonyo lah agak maitam. Ah, dirujuk lah barubek ka rumah sakik kanker ko. Mancaliak surek rujukan, takajuik Ewor Kelly ko. Ya Allah, ternyata yang sakit ini adalah anak kecil 16 tahun yang lalu yang sangat pemurah kepada anak yatim, ya Allah. Dia yang memberi makan saya, ya Allah, dengan takdir. Sekarang dia sakit berat, ya Allah. Saya ada ilmu untuk mengobat ini, tapi yang menyembuhkan Engkau, ya Allah. Likulli da'in dawaun. Setiap penyakit ada obatnya. Illal maut, kecuali mati. Ya Allah, sembuhkan anak ini, ya Allah. Dia anak pemurah, ya Allah. Samo jo urang Tanjuang Barulak. Nan katonyo nyo bansaik, tapi infaknyo banyak. Ya kan? Sehatkan inyo, ya Allah, kecek Ewor Kelly ko. Nyo salat duha, salat tahajud, salat istikharah, salat hajat. Ah, itulah dokter kalau taat, Pak. Ndak ado minta uang jaminan. Padahal sakik barek. Nyo rawatlah anak ko. Alhamdulillah. Batang tasanda ateh unjam ka pitalo, raso ndak rareh ka dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Allah berkehendak anak itu sehat. Tapi lamo, 4 bulan. Kutiko ka mambayia, manangih anak tu, Bu. Ya Allah, maha dibayia, jo a ka dibayia. Urang tuo ambo lah bangkrut, rumah lah tabaka, ya Allah. Sadangnyo manangih tu, tadanga suaro di lakang, "Jangan menangis. Ternyata engkau lupa dengan saya, saya ndak lupa denganmu, Dik. Engkau adik pemurah 16 tahun yang lalu, yang memberi makan anak yatim, anak piatu yang sudah meninggal papa dan mamanya. Dia adalah saya, Adinda. Karena engkau telah bayar beberapa tahun yang lalu, sekarang Allah mengasihimu, Dik. Pulanglah, engkau ndak mambayia lai doh." Ndak jadi nyo mambayia lai doh, Pak. Cuitu balasan Allah ka urang pamurah, lai tadanga dek ibu tu. Agiahan pitih ka MTI ko deh. Kok manyabik padi, jua padi tu. Kok tajua karupuak jangek jo dendeng, agiahan sabagian kamari. Ya kan? Sia lah nan ka mambangun sekolah awak ko, kalau ndak awak? Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Indak. Rupo anak gadih tu lah sehat. Nyo anak gadih tu capek sehat lai. Ndak tangguang rancaknyo, dan ndak ado urang di Tanjuang Barulak ko sarancak itu doh. Kanai ati lah si Ewor Kelly ko ka pasiennyo tu. Dek inyo dokter Islam yang taat, nyo ndak amuah bapacaran doh. Lansuang se nyo lamar anak ko ka bininyo. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den, ya kan? Kito pindahan se ka bahaso Tanah Data, lai buliah? Ha. A keceknyo malamar kok jo bahaso Minang. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulainyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak ko indak adiak baleh, alamaik abang cinto sorang. Kanyo arok bana tu. Iya kan? Batanyo ambo ka ibu-ibu lo, buliah? Ibu sudah sakik kareh, lah sehat diubek, perai lo ndak mambayie. Kini dokter ko kanai ati ka ibu, nyo lamar ka bininyo, ibu tulak? Tarimo atau tulak? Ah, iyo itu. Kalau ditulak tu mamutahan cindua durian, Pak. Nyo agiah dek urang cindua durian tu dimutahan, Pak. Rupo anak ko atinyo lah di dalam lo. Nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Inggris, ndak lo dapek di den. Kito pindahan ka bahaso Minang. A bunyi pantunnyo, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Nyo tambah jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu, bang. Basobok ndak kalorok? Basobok itu tu, ha. Babunyi nyo ndak? Nyo nan payah jatuah cinta ko itu. Nan sorang ndak marespon, gilo sorang se awak. Ya kan? Ah, nikahlah urang tadi. Menikah. Bapak-bapak, itulah sedikit cerita yang saya baca di dalam buku, bahwa orang pemurah ada saja balasannya. Saya doakan sekali lagi, bapak dan ibu, dengan hati yang tulus menurunkan infak untuk MTI, dibalasi oleh Allah dengan pahala yang berlipat ganda. Kalau ado nan salah sapanjang ambo mangecek tadi, Bapak Ibu, ambo mohon maaf. Ya kan? Kok mintak tambah nan ka tibo lai. Sabab ambo ka pai jauah pulo. Ya kan? Tapi kok mulai sajak jam 9 tadi, ndak baa tu doh. Ya kan? Awak tu ado lo acara nan lah. Nan kaduo, jamaah ko talambek datang pado ustad sabagian. Ndak mungkin dimulai lah. Nah, kalau ado nan salah, maafkan ambo, bapak-bapak, ibu-ibu, yo. Sakali lai ambo doakan murah se rasaki, sehat badan, saiyo sakato jo suami, nan tak balaki dapek laki baliak, ya kan? Kok lai amuah juo, kalau ambo indak lai, lah 72, ya kan? Ha, bialah mode iko sajo lai. Ibu-ibu jo apak-apak, ndak ado nan salah doh. Nan ma nan lalok lah ambo maafkan. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.